Ma d-yaweḍ deg yiḍ s axxam, amek ara yexdem? Acu txeddmeḍ ɛni? Am d-ketbeɣ la liste n lqeḍyan i wazekka, ncallah. Nekkini? Ala, nekkini ihi. Amek ula lqeḍyan nekk i k-d-yeqḍan? Nekk d axeddam. Sel. Nekk ma azekka ncallah ad truḥeɣ. Voilà, c'est un plaisir. Aql-aɣ d cṭaḥ li tesɛa. Li tesɛa? Tettu ara belli yeɛni ad yeqqim dagi. Ça va, truḥ yemma-m, ad yeqqim gma-m. D axxam n weltma, ça? Ya. Maɛlic, yelha uceggeɛ, ad t-nerr i uceggeɛ meqqar. Ass-a mačči d axeddam-ik, ha? Ala d l'hôtel. Ad yečč, ad isew, ad yeṭṭes. Atan deg uxxam n weltma-s. Awah. Yemma-k melmi ara truḥ ɛni? Aps. Jin akken? Jin ya, nniɣ-as kan amar ad truḥ ad tleqḍ azemmur, ad tɛass akk tibḥirin-nwen, neɣ mačči win ukren axxam. Bon, premièrement, xas ukren ara axxam, di taddart nettwassen. Deuxièmement, yemma tehlek ammas-is. Ur tezmir ara ad d-telqeḍ azemmur, yerna teẓẓayet. Tečča awal teḥṛec, ma d ammas-is. Acu? Ulac. Tḥireḍ melmi truḥ yemma? Ay ma truḥ yemma, ma truḥ ar tmurt, ad tedduḍ yid-s, ncallah, ad tleqḍeḍ dinna azemmur, yerna ad tḥucceḍ leḥcic i ixerfiyen, ha? Tefkiḍ lmakla i yuẓaḍ. Nekkini, i ileqḍen azemmur, yefk lmakla i yuẓaḍ. Bien sûr, pourquoi pas? Ma tebɣiḍ ad am-neggal, iḥeqq Sidi Ɛic. Acu d uxeṣṣar akka? Ur d-iẓɛer kun steɛfu. Ɛni d rradyu i telliḍ? Acu d uxeṣṣar akka? Ad slen medden ad ɣ-d-nekk ara yettɣennin. Ay lmumnin, ay lmumnin, acu d uxeṣṣar n wexxam-agi? Ulac akk deg-s ttawil. Dayen, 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 kker kan, kker, kker, ruḥ, ruḥ, kker, ar tkuzint ad d-heggimt lgaṭu-nni, ruḥ, ruḥ, l'anniversaire, ruḥ. Fas kan ad teqqim dayen. Cawaḍ, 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 ad ɣ-d medden ki d tacennayt. Tugem ad tsetḥim, tugem ad tsetḥim. Ad nnger i d-tewweḍ s axxam-ik. Meɛna ad k-d-iniɣ, taɣect-agi-ines ack-itt. Ala bu yini-ines wala ar tadda. Ad s-tiniḍ, tagi d taɣect n Ḥnifa, niɣ? Ih, meɛna tettmecabah Ṭawes Ɛemruc. Fell-as d-yeɛfu Rebbi, fell-as d-yeɛfu Rebbi. Ih, telha. Ruḥ tura, ruḥ. Kker, kker. Ha? Terra axxam d lkamanča. La tleɛɛeb akken i s-yehwa, la tettɣenni akken i s-yehwa. Ur teḥsibeḍ ara akk iman-ik d argaz. Ha? Tuɣaleḍ d yir zerriɛa. Ha? Lkumca-inna n yexsan, testeɛmerḍ-t daxel n wexxam. Ha? Est-ce que tewweḍ zerriɛa-inu di leɛnaya n Rebbi? Akka i xeddmen medden? D tagi d taqbaylit? A yir zerriɛa. Aha, kid kan, aha. Ha, wellah, ad ak-beddleɣ tikli. Ad ak-beddleɣ akk liḥala di tmurt-agi deg tella. Lɣerba ternuḍ yir ddunit. Ad ɣad telḥiḍ akka, tzewqeḍ akka i ddunit. Ha? Txeddmeḍ ṛṛay-ik, neɣ akka txeddmeḍ ṛṛay-ik. Attan. Tekfiḍ-iyi. Efk-iyi kan ɛni imsenni ukessar ad ddmeɣ agaṭu. Acu akk ad txeddmemt? Ha? Ad tqeddcemt irkelli weḥd-kent, d nekk ay ixedmen kullec. Wagi d axxam n mmi. Kunemti truḥemt ad teqqimemt. Hadi, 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 ruḥemt ad teqqimemt. Nekk ay iqedcen, nekk ara iḍebbren deg uxxam-a. Awi ddu kan meqqar. Allah. Yennulfa-d. Axeṣṣar-agi. Ur ẓran acu ilaqen. Wayani. Yay. Acu ixuṣṣen a ṭenṭen? Eh, ḥbibi, keččini. Asma, attan yemma-k ad truḥ. Wala xas ddu yid-s, ya. Akka. Aql-i bien daki. Eh, lakul, ad truḥeḍ lakul. Aql neffeɣ en vacances, iḍelli kan. Ha? Xedmeɣ leḥbab, Ɛumar, Sébastien. Déjà? Eh. Nekkini acḥal ayagi n ssna dagini ur ten-ssineɣ ara. Déjà tessneḍ Ɛumar, Bastien. Ruḥ, ruḥ ɣef iman-ik. D abugaṣ wergaz-iw, ah? D lawan. Ɛni, aql-i usiɣ-d. Ça va taḍeggalt? Ça va, ça va. Labas, lḥemdullah. Ayi, ɛawed sana. Aql-i, aql-i ay ttheggayeɣ. Awi-d, awi-d, awi-d. Ad tkemmel akka teffeɣ fell-i, ẓriɣ. Twalaḍ? Yiwwas ad teqdec yemma-m. Ad tqeṣṣir kan. Awas, neɣ tameṭṭut-iw, quand même. Ḥedd tmurt. Tamurt. Attan, attan. Akken. D aseɛdi d amerẓuq-nwen, d irsir-nwen. Acu tagi ɛni d seksu? Imi as-d-rna ciṭ useqqi meqqar ay xir ad iban uqerru-s. Yeshel, taṭumaṭ, cwiṭ n zzit n tmurt, tura tnedhen. Aya tedhen, aya tedhen lgaṭu s zzit uzemmur. Ccɣel-nni i yeɛni dderwec. Ati, taṭumaṭ. Wala ka tapupa, cwiṭ n zzit, dqiqa. Agaṭu yedhen s zzit, yedda-d di terbut, maɛlic, d wagi d imensi n tmeddit, ad nexleḍ s ṭumaṭic. Sani? Eǧǧ lpâtisserie i yemma-k a par hasard. Ad truḥeḍ ad tḍeggad? Nniɣ-am a yelli, tecqa-kem temɣart-im. Tameṭṭut attan temxel. Lukan dɣa di lɣerḍ-is i tella, ad d-tawi ayaziḍ si tmurt. Ay yettraḥ fell-as. Gaṭu, d seksu ɛni? Lḥif-ik, terriḍ yemma-k d tabuhelt. Ssineɣ acu d agaṭu. Ttabaɣ-t ad ɛmer wali di tmurt. Ah, mi ara yeɣli sskeṛ, ttaɣeɣ-d seččeɣ cwiṭ. Xedmeɣ-as-d akka, cukkeɣ deg-s takxemt-ak iḥeckulen. Aql-ik ad tleḥḥuḍ am ubuhel, ur teẓriḍ acu d-yewwi lḥal. Yernu tewwi-d lqecc-is ad tezdeɣ dagi ɣur-i. Ad tezdeɣ neɣ ad tuɣal, waki ccɣel-is. Sebba n taka bazar, ur telli d abazar, kečč taḥanut-ik ur tewwiḍ ara ula d ciṭ n tewwurt. Nekk tura ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ, zik ara kkreɣ ṣṣbeḥ. Ah ya yemma, amek i tt-id-yuɣen s ufus-iw? Ur pâtisserie i d-wwiɣ direct. Daxel ufrijider i tt-rriɣ, aniwa akka i ɣur-s wala d-iqerben ufrijider-nneɣ ad d-ẓedmeɣ. A Lili, waki mačči d aɣbel, ǧǧi-tt fell-i. Ečč, bismillah, ečč. Acu? Ḍerf-iten-in akk. Bismillah, tḍfer tmeččant. Bismillah. S tezmert-im a yemma ɛzizen. Ya ḥemmleɣ ccikula. Ad tɛedda. S ttawil a yemma amara.